Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Aki Channel. Dalam video ini saya akan berbagi tips bagaimana caranya menghilangkan bekas gergaji atau luka pada bonsai hanya dengan menggunakan koin 100 rupiah. Nah, sering kita jumpai ketika kita membeli bahan dongkelan, itu biasanya ada bekas luka gergaji seperti yang terlihat di gambar ini. Ini diakibatkan karena memotong cabang terus kebelandangan istilahnya Itu terus mengenai batang yang ada di sini sehingga menimbulkan luka yang mengurangi nilai estetika pada bonsai itu. Tapi jangan khawatir. Caranya mudah sekali dan bahkan saya belum menemukan di dalam YouTube ini yang menerangkan bagaimana menghilangkan bekas luka gergaji seperti ini. Dan saya akan mencoba eksperimen percobaan pertama saya ini, semoga berhasil. Oke, mengapa saya memilih koin ini untuk alat menghilangkan bekas luka pada bonsai? Oleh karena di setiap sudutnya ini tidak terlalu tajam bisa dikatakan agak tumpul, dan meminimalisir luka pada kambium pada bonsai tersebut. Oke, langsung saja simak berikut langkah-langkah bagaimana cara menghilangkan bekas lukanya. Nah, untuk langkah pertama yang harus dilakukan itu adalah membasahi atau minimal 5 menit sebelum eksekusi itu dibasahi dulu agar bekas kambium yang sudah kering ini mudah untuk dikelupas Ini saya siram lagi, tadi saya lakukan penyiraman. Saya rasa sudah cukup. Kita tunggu lagi 5 menit dan langsung kita eksekusi. Nah, saya rasa waktunya sudah cukup dan langsung saja bagaimana caranya. Ini siapkan koin tadi yang sudah kita persiapkan. Itu langsung saja kita congkelkan ke kanan dan ke kiri. Gini terus. Yang penting jangan sampai mengenai kambium yang masih hidup Usahakan seminimal mungkin agar tidak mengenai kambium yang masih bergetah. Caranya cukup mudah, bisa dilakukan siapa saja. Nah, saya rasa sudah cukup. Langsung kita ke tahap berikutnya. Setelah selesai tahap awal tadi, yaitu melakukan pengelupasan dengan menggunakan koin, kita basahi lagi batang bonsai ini. Lalu kita siapkan sikat gigi. Sikat gigi kita basahi juga. Fungsinya untuk menghilangkan bekas-bekas kotoran yang masih ada di sini. Nah, ini perlu diingat juga, ini fungsinya tidak hanya membersihkan, tapi menghilangkan bekas luka sekaligus memperbaiki tekstur kulitnya agar bonsai ini tetap mulus. Oleh karena apa? Jika kita membiarkan bekas potongan tadi, yang terjadi itu pengeringan itu akan merembet ke sisi bawah sini, ke atas sini. Jika kita biarkan terlalu lama, itu akan merembet. Namun dalam langkah ini juga perlu diingat, yaitu harus menunggu lukanya kering dulu baru kita bersihkan. Ini langsung. Ini tuh untungnya tidak mengenai batang bawahnya, kambiumnya masih aman. Ini mungkin untuk pemulihannya membutuhkan waktu yang
lumayan lama, mungkin sebulan sampai dengan 3 bulan mungkin ya. Dan ini contoh bekas luka yang belum dibersihkan. Nanti bisa kita lihat bersama bagaimana bentuknya setelah kita lakukan pembersihan. Nah, seperti yang terlihat di gambar ini, setelah kita hilangkan bekas lukanya, tampilannya jadi lebih menarik ya, atau tidak mengganggu pandangan kita. Bekas luka yang tadinya masih utuh. Ini bekas luka yang tadi sudah berhasil kita bersihkan. Dan sudah selesai. Oh ya, untuk tambahan informasi saja, ini dongkelan bahan serut saya dapatkan dari tetangga saya yang kebetulan juga pendongkel. Ini sebenarnya diameter batang bonsai, diameter lingkaran dari batang bonsai ini 55 cm, dan yang bagian sini 40 cm. Itu sudah saya ukur tadi, dan punya tinggi 80 cm, hampir 1 meter ya. Nah, ini kebetulan kayunya kan sudah kering, ini entah dulu ditebang atau bagaimana, yang pasti saya dapatnya sudah barang yang seperti ini, setengah jadi. Ini pun kabel-kabelnya ini pun masih dari tetangga saya sana, sudah di wiring. Sebenarnya saya belum memprogramkan untuk ini, mungkin untuk dibongkar beberapa waktu yang akan datang. Ya, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat, dan jangan lupa subscribe channel saya. Untuk kritik dan saran juga tulis di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.